Үтүө күнүнэн күндү оҕолоор, биһиэхэ билигин тылы сайыннарыы дьарыга буолуоҕа. Ол дьарыкпытыгар мин эһиэхэ кэпсээн ааҕан иһитиннэриэҕим. Кэпсээни чуумпуран олорон болҕомтолоохтук истээрин. Николай Носов кэпсээнэ «Тыыннаах сэлээппэ». Сэлээппэ хомуот үрдүгэр сытара, куоска оҕото Васька хомуот таһыгар муостаҕа олороро, онтон Вовка уонна Вадик остуолга хартыыналары кырааскалыы олороллоро. Кинилэр кэннилэрэ эмискэ муостаҕа туох эрэ пөс гына түстэ. Оҕолор эргиллэн муостаҕа хомуот таһыгар сэлээппэ сытарын көрбүттэрэ. Вовка хомуокка кэлэн сэлээппэни ылаары төҥкөйөн иһэн эмискэ «Ай-ай-ай-ай» диэн хаһытыы түһээт туора ойдо. «Хайдах буоллуҥ?» диэн Вадик ыйытта. «Кини т-тыыннаах. Ким тыыннааҕый?» «Сэ-сэ-сэлээппэ». «Туох буоллуҥ? Сэлээппэ тыыннаах буолар үһү дуо? Кө-көр бэйэҥ». Вадик чугаһаан кэлэн сэлээппэни одууласта. Эмискэ сэлээппэ кини диэки сыылан барда. Уол «Ай!» диэн хаһытыы түһээт, дьыбааҥҥа ойон таҕыста. Вовка кини кэнниттэн сырыста. Сэлээппэ хос ортотугар тиийэн тохтоото. Уолаттар кинини көрө-көрө кутталларыттан уҥуохтара халыр босхо барда. Сэлээппэ эргиллэн диван диэки сыылынна. «Аай, ой!» хаһытаһа түстүлэр оҕолор. Кинилэр дьыбаантан ыстанан кэбиһээт, хостон сүүрэн таҕыстылар уонна куукунаҕа киирэн ааны саҕыннылар. «Мин ба-барабын» диэтэ Вовка. «Ханна?» «Дьиэбэр барыам. Тоҕо? Сэлээппэттэн куттанабын. Мин сэлээппэ хоско хаамарын урут көрбөт этим. Баҕар кинини ким эрэ быаннан соһоро буолаарай? Чэ баран көр. Бииргэ барыах. Мин күлүүкэни ылыам, сэлээппэ биһиэхэ утары кэллэҕинэ мин кинини күлүүкэннэн сырбатыам. Тохтоо, мин эмиэ күлүүкэни ылыым. Биһиэхэ иккис күлүүкэ суох эбээт. Оччоҕо мин хайыһар тайаҕын ылыам. Кинилэр күлүкэни уонна хайыһар тайаҕын ыллылар, ааны сэгэтэн хоһу өҥөйөн көрдүлэр. «Ханна баарый?» ыйытта Вадик. «Оол, остуол таһыгар баар. Мин билигин кинини күлүүкэннэн хайдах курдук саайар эбиппин» диэтэ Вадик. «Чугаһаан көрдүн эрэ». Онтон сэлээппэ буоллаҕына остуол таһыгар хамсаабакка сытта. Оо, куттанна, үөрдүлэр оҕолор, биһиэхэ чугаһыан куттанар, мин билигин кинини куттуом диэтэ Вадик. Кини күлүкэннэн муостаны тоҥсуйа-тоҥсуйа «Эй, эн, сэлээппэ!» диэн хаһытаата. Сэлээппэ хамсаабатаҕа, «Чэ, хортуоската ылыах уонна кинини хортуосканнан тамнааттыах» диэн сүбэлээтэ Вовка. Кинилэр куукунаҕа төнүннүлэр уонна корзинаттан хортуоска ылан сэлээппэни тамнаан бардылар. Тамнааттаан-тамнааттаан тиһэҕэр Вадик дьэ тапта. Сэлээппэ өрө ыстана түстэ. «Мяу!» диэн туора ньааҕынаата. Көрбүттэрэ сэлээппэ иһиттэн бороҥ өҥнөөх кутурук, онтон атахтар быктылар. Онтон куоска оҕото бэйэтэ ойон таҕыста. «Васька!» үөрэ түстүлэр оҕолор. Муостаҕа олордоҕуна, сэлээппэ хомуоттан кини үрдүгэр түспүт эбит диэн сэрэйдэ Вовка. Вадик Васьканы тутан ылан куспаҕалыы-куспаҕалыы «Васька, чычааҕым оҕото, эн сэлээппэ иһэр хайдах киирэн хааллыҥ?» диэн ыйытта. Васька тугу да хардарбата, кини тыбыырар уонна сырдыктан хараҕын симириктиир эрэ. Маладьыастар, манан биһиги дьарыкпыт бүтэр, аныгыс көрсүөххэ диэри.